Lmasiḥ. Ddnub. Kečč. Ma neqqar ur yelli deg-neɣ ddnub, atan neskaddeb ɣef yiman-nneɣ. Tidet ur telli ara deg-neɣ. Yasuɛ Lmasiḥ uɣdim yefka iman-is d asfel, iwakken ad ɣ-yeɛfu ddnubat-nneɣ. Illu Ababat issers fell-as ddnubat-nneɣ akk. Dɣa yemḥa-ten merra, am wakken ur llin ara deg-neɣ akk. Dɣa idammen n Yasuɛ Lmasiḥ a ɣ-ssizdgen si mkul ddnub.